Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten kona-ba atleta husi ekipa selesaun nasionál sira ne'ebé atu partisipa iha eventu internasionál SEA Games iha Tailándia fulan Dezembru tinan ne'e, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura sei halo koordenasaun ho parte komandu munisípiu Dili hodi husu autorizasaun molok halo konsentrasaun ba atleta ekipa selesaun nasionál sira iha kazerna Sentru Formasaun Akademia Comoro Dili durante fulan rua resin, komesa husi fulan Outubru to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Agora sira sei preparasaun hela ne'e, agora sira sei hela konsentrasaun. Ha'u la hatene tanba ida-ne'e ka ekipa nasionál, ne'e ekipa nasionál governu, CDTL, CONTL, sira maka ekipa ne'e tama, ha'u hanoin katak sira mós prepara no oráriu preparasaun sira-ne'e. Mezmu hanesan ne'e federasaun balu hakarak ba lalais liur, ba lalais liur, ba lalais liur. Buat hotu ita bele ko'alia, ko'alia, mas ita osan ne'e. Ne'ebé ita haree preparasaun rai laran hanesan, depois orsida mak sira sei halo oráriu. Se federasaun balu hakarak husu ba tryout, tryout hanesan, kustu sira, ne'e ita tenke haree hamutuk. Mas em princípio, governu aprova ona orsamentu ba sira atu halo preparasaun TC iha fulan ida-ne'e. Loloos ne'e fulan ida-ne'e tiha ona. Maibé karik sira iha kondisoens ida-ne'e, karik hahú iha Outubru ne'e sira tenke tama ona iha karantina. Tenke haree mós fatin. Fatin ne'ebé ita tenke koordena mós ho komandu PNTL, karik ita bele uza sira-nia Akademia Polísia ne'e ba halo konsentrasaun ba atleta sira ne'ebá. Ha'u la lembra, mas mais ou menos kali entre 250 ou 300 sira ba preparasaun. Enkuantu kona-ba númeru totál atleta hira mak sei kompete iha eventu internasionál SEA Games ne'ebé tuir oráriu sei hala'o iha Tailándia fulan Dezembru tinan ne'e, seidauk iha informasaun detalladu, tanba modalidade desportivu sira sei iha hela faze preparasaun selesaun nian. Ekipa kobertura, GMN.